Atah yusa-d unebdu i ɣ-d-yettawi d zzhu. Ifrax yid-sen ad neddu, ad nezzuzer deg usefru, s teqbaylit ara necnu. Icennayen-nneɣ Murad Gerbas akked Kamal Igman. Atah yusa-d unebdu i ɣ-d-yettawi d zzhu. Ifrax yid-sen ad neddu, ad nezzuzer deg usefru, s teqbaylit ara necnu. Icennayen-nneɣ Murad Gerbas akked Kamal Igman ad d-rzun ɣer Marikan Ugafa, ad aɣ-gerrzen tameɣra, ad aɣ-zuznen s ccna i wakken ad nettu lɣerba. Ass n 24 di Maggu ɣef 4 n tmeddit di tzeqqa n Château. Ansuf yes-wen.